kan puasa dijalankan, salat tarawih dijalankan, halal bihalal diadokan, zakat fitrah dibayar. Tapi sudah tua amuhnya menerima sogok. Ya kan? Ini berbahaya kerja ini, Pak. Munafik itulah itu apa? Panu kawan saya yang pengguntiang dalam lipatan. Kalau tiba di kayu, kayunya kayu tibarau, Pak. Lain tegana tibarau tuan. Tumbuh di tebanda, gadang dari pimpiang. Apa tibarau tu? Idui tibarau berumpun-rumpun, batangnya berueh-rueh, badaun panjang bakal lupa. Jika dicaliak dari jauh seroman bana juban tuak tabu dikunyah haram kok baraye. Raso amba indak menantu pengicuh gadang mokironyo. Masuk ketek sabantuak jaguang di silau indak berbuah. Bungo sahalai indak menaruh. Kalau inyo tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian capek tabuka rasionya. Kok barambuy angin kamu